Так, биһи буоллаҕына бэһээҥҥиттэн үлэлиэбит, Ускуйга аһыртыбыт, онно бүгүн була хайыырга, онно бу киэһэ казачья кэлэн турабыт. Бу казачья отчет бүттэ, народ һин кэлбит пандемия кэмигэр отчет буолбатах буолан интерес вопростар онтон маннык киһилии ыйытар вопростара сүрүн вопростара элбэх проблема эмиэ оскуола детсад ити наһаа элбэх туохтаахтар эбит урукку дьиэлээхтэр эбит бу клубка кэлэн турабыт хөрүүн баҕайы эмиэ эмиэ клуб тутуллубата эмиэ ырааппыт онон буоллаҕына дьэ ити вопростар барыта көрүннүлэр онто ол уонна буоллаҕына сыана үрдээбитэ именно төлөбүрэ бу гаражтарын сыаната төлөбүрэ улааппыта Ник элбэх вопростар туохтаатылар ыйытылыннылар то барытын блин конечно эппиэттии сатаатыбыт гынан баран анализтаан көрүөххэ наада онон буоллаҕына барытын протоколга киллэрэммит оттон тиийдиэхпит отраслевой министерстволарга эти вопростар онон онтон туох баран хассын буоллаҕына түмэ үлэлиибит онон үлэбит буоллаҕына бу бастакы эрэ группа өйүн бүтэр иккис группа буоллаҕына депутатскайтан аныскы неделя барыахтаахтар.